Лабратәи ахшлыхтә зауад иҭнажьуа аалыҵ зегьы еицырдыруа аҭыԥантәи аџьармыкьаҿы иҟаларц азы иамоуп ахатә бренд, иахьӡуп Ахш Гәара. Аалыҵ злашьақәгылоу амаркәтқәа ҩбызшәак рыла ианылалоит, аԥсшәа аԥхьа инаргыланы. Уажәазы азауад гәаҭарак аҳасабала аусура иалагеит. 20 тонна рҿынӡа ахш мышкы аус адулара ахахьы иагоит ари азауад. Иҭнажьлоит ахырҵәы, аиогурт, акефир, ахш, ахаҷа, ашә, ашәырқалмышь, Аԥсны жәлар рыбзазараҿы рхы иадырхәо 20 аалыҵхкы инацны. Аусура иазыхиоуп 10 уадак инарзынаԥшуа. Ари аус аҿы аҭыԥ хада ааникылоит аҿыцрақәа ирызгагоу атехнолог Леон Ҭориа. Ахҩа ананаҭо ашьҭахь, абра аҳауа ишны иҭыҵуеит, иарҩоит. Ианарҩо ашьҭахь, абра дозировка аанҳашьҭуп, иара ахш шааграмм аҭаху илбааны шьҭны, хыхь ахҩа ахамуа иарԥханы иаҷабуеит. Ианаҷабуа ашьҭахь, абри аҟәшахьы ииасуеит, алента ахьӡуп. Алента ашьҭахь ианҭыҵуа, абра арбага ҳамоуп, иарбоит, уи ашьҭахь иахьатәи амза асрок иахьынӡанагӡо ианнаҵоит. Занааҭла смузыкантуп. Аха арахь саднагылеит аусура, иара даара сҿымҳара сыман, аԥхьа ауп санаднагалаз. Ицәгьоу ҳәа акгьы ааӡам, зегь ҳдырбеит, иаҳдырҵеит. Анаплакы агәаҭаратә усура ахацыркра иблала ибаразы даҭааит Очамчыра араион ахада Алхас Кациа. Иара аҭыԥан аныҟәара изеиҿкаан, изеиҭаҳәан рхы иадырхәало аалыҵқәеи амаругақәа русушьа шеиҿкаауеи. Ҳәарада, араион абиуџьет ахарҭәаара азыҳәан ари аус дуны ҳзызыԥшыз ауп. 105 миллион рҟынӡа ашықәс аҩныҵҟа абри анаплак аҟынтәи Очамчыра араион ашәахтәқәа иалалараны иҟоу ҳа ҳазыԥшуп. Очамчыра араион атәы уҳәозар, зегь раасҭа идуны иҟалоит абри анаплакы, абиуџьет ахарҭәаара аганахь атәы ҳалацәажәозар. Насгьы иаҵшьны исҳәар сҭахуп, иахьа инаркны аус зуа абра еиҳарак акәша-мыкәша ауааԥсыра инхо роуп, араион иалҵыз роуп, абри ақыҭа Лабра, Кәтол еиҳарак иалҵқәаз роуп, нас ақалақь Очамчыра аҟынтәи аус зуа ауп. Уи угәы иамыхәар ауӡом, атехнологцәа роуп, нас атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи иааганы аус зыруа, егьирахь аус зуа зегьы ҳараион аҿы иаланхо ауааԥсыра роуп. Аалыҵ аҭыжьразы рхы иадырхәалоз зхаҭабзиара ҳараку амаркәтқәа ааргалоит Белоруссиеи Урыстәылеи рҿынтә. Араҟа еиҳарак аус зуа аҭыԥантәи ауааԥсыра роуп, 20-ҩык инарзынаԥшуеит дара. Урҭ руалафахәы 40 нызқь инаркны 50 рҟынӡа инаӡоит. Араду ақыҭа аҟынтәи есышьыжь аусура даалоит Аслан Џьопуа. Ахырҵәы ахьеиларҭәо аҿы ауп иҭыԥгьы ахьыҟоу, иус иҵахьеит. Банкомойка ҳазырҳәо аус аҿы, нас, абанкақәа иара аҭыԥ ааны, нас, иара иахәҭоу аколичество ҳазырҳәо иааҵаны иауҳажьуеит. Аԥхьа уанааилак хәыҷык ицәгьоуп, аха, нас, хәыҷы-хәыҷла аҵара ҳаҿуп. Иахьынӡаҳдыруа хар ҳамаӡам, иҵегьы аԥхьа ҳаиӷьхоит ҳәа ҳгәы иаанаго. Нас раԥхьа, нас, ателевизор, нас аԥсуа телехәаԥшраҿы, нас, иҳаҳан, ҳаан ҳрыдҵаалан, ҳанырҵан, нас ҳахьааиз ҳрыдыркылан, абас иахьатәи аамҭала азыҳәаны иахьа абра ҳауп, ус ҳуеит. Иааизакны иугәаԥхома аусура? Агәаԥхара ҳа иаҳгәаԥхоит, ишԥаҳгәамԥхо, нас, аусура зҭаху изыҳәан, изҵарц зҭаху изыҳәаны, уаҳа нас зҭахым усуп. Аԥсны аферма дуқәа ахьыҟам азы ахшлыхтә зауад уажәнатә Адыгатәылеи дареи аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵахьеит уатәи аферма аҟынтәи ахш аӡа аагаразы. Аамҭалагьы 10 сааҭк еиҳаны иадхалаӡом уантәи аагаразы. Харџьлагьы хаҭабзиаралагьы акыр ирзыфеидоуп азауад анапхгара. Азауад иаднакылоит 20 тонна ахшҵәҟьа, уиаҟара ахыԥхьаӡара узҭо аферма макьана иҳамаӡам. Уи иҟазар, нас, раион цыԥхьаӡа 10 тоннак, 5 тоннак узҭо афермақәа ыҟазар, аусура ауеит, аха макьана уҩыза афермақәа ҳамаӡам. Ахә аҭыԥанҿы иҟоу аџьармыкьаҿы, аполкақәа рҿы иҟоу ахшоума, ахырҵәоума, егьиоума, убри урҭ зегьы-зегь рыҵкьыс иаҳа ахә иаҳа имаҷны иҟалоит. Азауад аргылара иалагахьан ҩышықәса раԥхьа. Аԥшәмацәа ргәы иҭаркыз аус алыршахеит льготтә кредит ахархәарала, убасгьы ахатә харџьала. Анаплакы аус зыднауло ахш аӡеи ирбоуи ахши роуп. Уажәазы гәаҭарак аҳасабала аус ауазар азауад мызкы иалагӡаны еиԥҟьарада аалыҵ ацәаҳәахьы инашьҭхоит. Уи аамышьҭахь абренд ахш гәара шәыдәқьанқәа рҿы ижәбарҭахоит. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.